Min annomi ni boro kanne bor mo ma hay aba jirbike to fa hayatuka khayrun min mautika, lalle ne bafuna abana jirbo, amma bor korango amanna se herkul yar nga bora kanne jirbo ba moy haydi mo nga mo mautu khayrun min hayatihi abuno ba bafuna. Wasabbai sen alfaga amanungo hono chane de nin kanne bor mo yom hay ba bor mo jirbi to lalle ne bafuna abana se jirbi abana se ne buyo mo, amma bora kanne bor mo jirbi ba bor mo yom haydin ngwa man ki hankanno wodin ganir faham ka wiza ngwa abuno ba bafuna to irko tabarak wa taala musidda boradi banda borera. Kana ba'd al-awliya'i makatha 30 sana gano sheikh kan kisfane irko taala waliyera ngono idu bor fo kan mante kal jira waranza lam yanam kan amana be jirbi jira waranza dirra irko taala wali fo ngono ine ate jira waranza kal lam yanam amana be jirbi alfa hala adamai zito nan kan kala dina tarikho antum igne filana waliyyu min waliyillah irko taala walino to labudda koy kidi azabana rafona te kannin azabana bore sheda se kan walino man tufal no man tiga bara seno senin nase. والناس أعقل من أن يمدحوا رجلا من غير أن يجدوا آثار إحساني. آدم ميزي تلا كلك بيسي متندك آدم ميزي ساب يام يامو إيمان دياغا بورين يوم ألام كل متندك سابو آدم ميزي أبدا يسورين تبور أبدا حد ما بنان كم براتو كلا أزبنا بوري أبو نوبندني التاريخ أنتم إسيرا سك ولي نودن تو ألفا كويك ما غوي كيوناتي برو ونه إركو وليو أمان تكال جير ورنزا لم ينام كن أمان جيربي ago jire waranza di rano hanfo fana asangno ako dusungu ka dusungu wara annabi sallallahu alaihi wasallam kala di irkoy di sallallahu alaihi wasallam ngir bora dusungu karate kanate kala di irkoy di yang dusungu to zahannin banda fasara la yadkhulu mihrabahu illa wa indahu wisada wone bande amana be ka furungu mihrabo nan ka ko kirko taala gana kal furkan go abanda ngum dude ke jirbu ngum di irkoy di sallallahu alaihi wasallam zama wiza ngai wobe kan irkoy ta irkoy di ya di yon jirbara aba hanne gna fila wone sabbe sino ajira waran zakata si ga jirbi zahano kan adusungo adi irkoy di ya nga jirbora wodin bande wat ku daga furunga mihrabora afurkan ga banda manter ko sengum du ke jirbi ngum di irkoy di ya sallallahu alaihi wasallam wone seno sheikh ibrahim ne hadha إذا كان في النوم فالنوم خير. حال ده إركو كودو دبر جرب إركو ديانو برغ دينا جرب وراكه تو لله بوم جرب بان مو هيا أما بركان نجدي شيطان نجدي جنجي نجدي نيال ويفو نجدي نورا هاويري إركا سين مو دما كونو نجدي توندي ون مو هيا بان جرب ngono شيخنا ومن آداب النوم agono jirbo han lelebe ga zamar salam tare her kunno gonde lelebu ar salam tare man yadda borma her kulte kam man tinde nizam kam man tinde lelebu ago jirbo han lelebe ga an yadhkura allah borami irko tabarak wa taala ma ke akhir ma yadhkur bi mana sen kora kan ne te dinga ba ka jirbi ngino ta mata irko tabarak wa taala ma wa idha intabaha bora tun jirbo ramu يذكر الله أول ما يذكر هرجنا كم ما نجي نجي نقول إركو تبارك وتعالى ما أنغسين إركو ديا كير أذكار النوم والاستيقاظ دبورغ باك جربي زانتون داري غوبم أذكار النوم إنه نجتة دون أذكار النوم يتبر فاكارة نوم جربي دمتون نجرب ورا زانتون أذكار الاستيقاظ نجتة دونك نجربي على ذكر الله واستيقظت على ذكر الله نجربي إركو تبارك وتعالى ما كيومبم نمويو هاي إركو تبارك وتعالى ما كيومبم. وردت أذكار للنوم إذا هو الإنسان إلى فراشه إن ذكر يونشي كان آدم يزيد جو دير كوي قدر آدم يزيد تونغ داري غوبون كان النبي صلى الله عليه وسلم يركوي دياتي كان سجن الإسبار يقرأ سورة الإخلاص يركوي دياتي أغ جو قل هو الله سورة واتكل كان تونغ داري غوبون والمعوذتين أغ جو قل أعوذهنك واتكل كان يركوي دياتي تونغ داري غوبون أقول هو الله جو قل أعوذهنك ami chow sorri hinza am tufun kambe hinkara irkoy diya mu tusunga ga hamo meda mega ba lokoto kan jonta sendi irkoy diya ga irkoy diya te aga kambe hinka garu am tuf aisha am tufira ga aisha mu irkoy diya ga hamo masad irkoy diya hun kamba sallallahu alaihi wasallam. Wa idha istayqadha dhakara Allah tabarak wa ta'ala dir ko kodor boramo haymo to boramir ko tabarak wa ta'ala maci zamir ko dia sallallahu alaihi wasallam ne idha nama al insanu wa kun kan sa'ada mai jirbi aqada ash-shaytanu thalatha uqadin ala qalbihi shaytan ka guram hinza hawri hinza no shaytan te borabino hala ada mai jirbi shaytan ka hawri hinza te borabino ga guriyon fo guriyon hinka guriyon hinza idha istayqadha dir ko kodor boramo yo hay wa dhakara Allah nguna borato gutun أنا لا إله إلا الله نركو تعالى ماكي إن حلت عقدة غرفة وفيرنويا. وإذا توضأ البراتونو أكندا كوا نغبوتا سمبا الولا إن حلت عقدة غرهن كان تانغ فيري. وإذا صلى ركعتين هل أبوران أركاهن كجنجر إن حلت عقدة غرهن زن تانغ فيري. سو براوكم شيطان ساتنغ بون أتبوركين. فيصبح إركو جاني براغ بياغتون نشيطا بركانغ كارغا قابلا للخير كان تاغومني نيغدي boraktun susuba ama jingar amunga azkarete ambiyaktun ko murade rahan fo yongir ko ma arzakende wodira amma wa idan taba hal boratun ngi jirbora lam yadhkurillah manir ko ma ta agab da cenda tun ko goro walam yatawadda atunu amanal wala walam yusalli aman jingar baqiya al uqad hawrega cindiyaga basa hawrego binno bon gure kan shaytan tedi igo abino bon فيصبح كسلانا براغ بياغتنا غوه هنا كلوينا كورنا غودي غاب يوند چندي يونغ ان فو براو كننغ دارغ بون كلبو eri hinza sigi jirba matuni ngomongo غير نشيط كم من تبور كانغ كارغاليا مال الخير غومن هون غويسي وسنير كو تعالى نغن زار ودان نشران كتي لوكو.